Россиысь финн-угор дунне бадӟым ӧтчамезлы дасяське. Со 17-тӥ но 18-тӥ толсуре Мордовилэн шоркараз Саранскын ортчоз. Вераны кулэ, финн-угоръёс съездэ ньыль арлы одӥг пол люкаськыло. Туннэ Удмурт Кенеш огазеяськонлэн исполкомаз ӧтчамын эскероно ужпумъёсты шараязы. Со дышетон удысын, лулчеберет удысын кылдэм югдур, со туризмен герӟаськем ужпумъёс, туннэ нуналлы со туж актуально луэ, егитъёсын ужан, но соин тужгес, шуом, туала юанъёс, со цифровизация, иворъёсты вӧлмытонъя ёзъёслэн азинсконзы. И чапак сое лыдэ басьтыса, асьмеос кулэ кылдытыны делегациез, кин мыноз со ӧтчаме, кин отын ужалоз удмурт калыклэн нимыныз. Кызьы вераз Татьяна Ишматова, туэ делегаци ковидэн валче ичиятэмын. Удмуртиысь 10 адями гинэ пыриськоз съездлэн ужаз. Соос пӧлысь кык инты висъямын шаерамы улӥсь пор но мордва выжы калыкъёслэн делегатъёссылы. Тодмо ини, съездын докладъёс лыдӟозы улосчиосмы Наталья Кондратьева, Елена Миннигараева. Исполкомын нимысьтыз вераськон ӝутэмын вал Удмурт Кенеш огазеяськонлэн данъян книгаяз пыртон но Трокай Борисов нимо йӧскалык премиен пусъён сярысь. Озьы 2021-тӥ ар понна данъян книгае ньыль мурт пыртэмын. Со Кизнер ёросысь Вениамин Андреев, Глазысь Инесса Рябова, Бигер шаерысь Иван Ермаков но Ижысь Анастасия Гребина. Трокай Борисовлэн премиезъя ӵектэмын вал кык кандидатура, соос пӧлысь ми исполком азе потӥськомы таӵе ӵектонэн Николай Сергеевич Стрелковлэн нимыныз, профессор, медакадемиен трос аръёс ӵоже кивалтӥз, туж данлыко адями, соин ик шумпотӥськом таӵе ӵектонэн потӥзы шуыса. Вань та адямиос понна исполкомлэн ёзчиосыз дурбасьтӥзы. Соосты вуоно арын пусъёзы. Пандемиен валче вуоно арлы кельтэмын Удмурт Кенешлэн юбилеезлы, 30 ар тырмонэзлы сӥзем сӥё-дано ужрад но. Малпасько, со февраль толэзе одно ик ортчоз, и вань Удмурт Элькунысь ёросъёсысь активистъёс, озьы ик Башкириысь, Татарстанысь, Пермь улосысь, Киров улосысь вуозы ми доры удмуртъёс. Со торжественный мероприятие луоз, кытын пусъемын луозы тужгес но мылокыдо ужасьёс, шуом, удмурт кылэз утёнын, удмурт лулчеберетэз азинтонын. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Евгений Николаевич Баженовез. Малы ке шуоно, со активист но, и вот со как раз